Nyob zoo nej cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, kuj tau ntev lawm tsis tau los thaij video rau nej sawv daws saib thiab tsis tau los thaij txog ntawm kuv cov tshuaj uas txoj kev uas kab mob sib kis lawm. Ces hnub no kuv rov qab los yuav muab kuv qhov tshuaj no kheej tsuav na, kheej tsuav thiab coj los kheej tsuav thiab uas kuv coj los kho ziab kho qhuav, kuv yuav xa mus rau cov phooj ywg nyob rau sab qab teb thiab qaum teb thiab. Muaj ib tug phooj ywg nws nyob rau sab qaum teb uas Lai Châu, nws kuj tau ntaus xov tooj tuaj rau kuv hais tias kom kuv uas npaj kuv qhov tshuaj na, kuv yuav xa mus rau nws no na. Hnub no ces kuv los npaj kuv qhov tshuaj no thiab. Kuv cov tshuaj no yog cov tshuaj zoo zoo, cov no yog cov tshuaj mob kaj cees mob kis li vas na. Cov no yog kuv npaj yuav xa mus rau txawv teb chaws na, yuav xa mus rau txawv teb chaws thiab xa mus rau hauv peb teb chaws Nyab Laj sab qaum teb na. Qhov no tseem tshuav ob hnab, tshuav ob hnab ntawm no na. Cov no ces, cov no yog cov uas kuv yuav npaj xa mus rau cov phooj ywg nyob txawv teb chaws na. Cov phooj ywg sawv daws yog hais tias leej twg tau tus kab mob lauj ej los yog hais tias kab mob uas mob kis li vas, cov kab mob ntawd no ces txhob ua siab deb, txhob ua siab deb nej ho ntaus, muab tseg rau twg lawm, ntaus xov tooj tuaj rau kuv na, los yog hais tias sau kuv lub Facebook los yog hais tias kuv lub Facebook hais tias muaj lub npe hais tias Vij Phab no xwb ces kuv teb tau rau nej. Txawm nej nyob lub teb chaws twg los yog teb chaws Amelikas los yog hais tias teb chaws Thaib, teb chaws Fab Kis los yog tias teb chaws Suav los yog tias teb chaws Nplog qhov twg los kuv xa tau rau nej tag nrho na. Cov no yog kuv ib co tshuaj uas zoo zoo xwb, yog ib co tshuaj uas zoo zoo na. Cov no yog kuv cov tshuaj na, cov tshuaj qhuav lawm na, yog kuv, cov no ces kuv ziab qhuav lawm, ho yog tias kuv tsis ziab qhuav no ces yuav ua rau uas nws tsis pom qab xa thiab yoom ntev na, ces kuv yuav tau ziab qhuav, ziab qhuav zog ces kuv mam li, leej twg yuav no kuv mam li xa na. Ces qhov no ho muab ntim li no ne. Cov phooj ywg sawv daws yog hais tias leej twg tau mob lawm txhob siab deb, txhob tawm tag kev cia siab na. Cov no yog ib co tshuaj uas zoo zoo na cov na. Cov no yog cov tshuaj uas zoo na. Tsis yog lam dag nej, tsis yog lam coj los ntxias nyiaj, tsis yog lam coj los tso los tias dag nej xwb. Cov no yog ib co tshuaj uas zoo tiag tiag. Nej txhob haus los yeej zoo tiag tiag na, tsis dag na. Ntawm no na. Kuv mam li coj nej saib ib qho zuj zus na. Xws li yog npaum no yam os, nws tsis yog tias ib yam xwb, ib yam xwb yuav kho tau nej tus mob na. Xws li yog nws yuav muaj ob peb yam na, ob peb yam ntau. Nim no uas hais rau nej cov kwv tij los yog tias cov phooj ywg sawv daws paub na, cov tshuaj mob kas cees no na nws muaj ntau npaum no na, nws muaj xws li yog tseem tshuav tej yam thiab kuv twb muab tsis tau tag los tab sis kuv muab qhov no thaij rau nej ua ntej na. Qhov no yog ib yam lawm, yam ob, yam peb, yam plaub, yam tsib, yam rau, muaj rau yam coj los sib tim ua ke thiaj li yuav kho laib tus kab mob. Hais rau cov phooj ywg sawv daws paub tias tsis yooj yim kho ib tug kab mob li na. Ib tug kab mob ntawd kho nyuaj kawg kiag thiab ho laj nrhiav cov tshuaj no kawg kiag thiab. Tej yam koj muaj no ces koj mus nrhiav tau, ho tej yam koj tsis muaj no ces koj tau rho nyiaj rho peev mus yuav coj los tim coj los tso nrog rau thiab ces yog nyuaj nyuaj rau qhov no xwb. Yog tias yuav tib yam xwb no ces yooj yim kawg, tab sis yog yuav ntau ntau yam coj los sib tim ua ke ces yog nyuaj nyuaj nrhiav rau qhov no xwb yom, thiab yog koj tsis muaj lawm koj mus nrhiav tom tej los no ces lawv muag kim kim rau yus ces yog nyuaj zog rau qhov ntawd xwb. Cov no yog ib co tshuaj qhua xwb, ntsia mas yeej zoo nkaus li nroj xwb yom, nroj thiab ntoo uas yus twm tom tej los xwb na yom, ib yam li no na yom, no xwb tab sis nws tsis yooj yim kiag thiab os cov phooj ywg los yog tias kwv tij neej tsa los yog tias txhua leej txhua tug na, nws tsis yooj yim kiag thiab yom. Kuj ntaus tau yus lub cev zoo thiab ntaus tau yus tus kab mob nws tau tawm mus thiab yom. Ho cov no kuj yog no xwb, zoo nkaus li pas nroj xwb na yom. Cov no ces yeej zoo nkaus li pas nroj xwb yom, nej pom nej hais tias, los yog tias coob tug tej zaum los yuav xav tias niag pas nroj tom tej xwb lam txiav lawm coj los tso dag xwb no, tab sis qhov ntawd kuj tsuas yog nej xav xwb yom. Kuj tsuas yog nej xav xwb, nws yuav tsis yog ib yam li nej hais thiab. Nws yeej khwm thiab os. Qhov no na, qhov no kuj zoo nkaus li qhov pem toj no thiab. Qhov no kuj zoo nkaus li qhov pem toj tab sis ib nyuag txawv zog, cov kav loj zog na, cov kav loj zog thiab. Twm ua dog ua dig los yog hais tias twm zoo nkaus li yus twm tej nyuag cag ntoo tom tej xwb yom, kuj zoo nkaus li dag xwb tab sis kuj tsis yooj yim kiag thiab os. Hais rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws tias tej li qhov no xwb na yom, tab sis yog koj mus yos no ces nyuaj kawg kiag thiab los tsis yooj yim thiab na, tsis yooj yim thiab. Ho los txog rau qhov no na, qhov no, cov no yog ib yam tshuaj uas tag nrho cov tshuaj kho kab mob lau ej no mas cov no yog ib co zoo tshaj plaws thiab yog ib yam uas nrhiav nyuaj tshaj plaws tag nrho cov tshuaj no ua si. Cov tshuaj no hais rau nej sawv daws paub tias nej yeej paub lawm tias yog tshuaj dab tsi lawm. Hais rau sawv daws paub tias tsob no yog tsob sim nees na. Tsob sim nees no yog ib tsob nrhiav nyuaj tshaj plaws tag nrho cov tshuaj yuav los kho tus mob thiab tus kab mob kis li vas los yog tias tus kab mob lau ej no mas tsob sim nees no mas yog tsob nrhiav nyuaj tshaj plaws tag nrho, nrhiav nyuaj tshaj plaws tag nrho na. Sim nees no ces yog nej cov hnov na yom, ces nej paub hais tias lub npe tias tshuaj sim nees xwb ces nej yeej paub lawm yom. Cov laus, tseem ceeb yog cov laus na, cov hluas yog paub tsawg zog. Hais rau nej paub sawv daws, tus nplooj zoo no, tus nplooj zoo no, tus nplooj zoo no, ho txog hmab xev xev na, nej mus tom tej liaj tej teb los yog hav zoov hav tsuag tej qhov txias txias nej mus dhau no ces nqe nqe nej lub tsho kos kos na. Kuv tsuas yog qhia tus no xwb, tus no ces kuv coj los tso ze xwb ces nej cov Hmoob laus nej yeej paub tias sim nees sam lawv muab tso qhuav lawm xwb nej yeej paub lawm na yom. Tus no yog tus tshuaj zoo tshaj plaws. Tsis yog tias tus tshuaj no tsis yog tias yuav kho kab mob lau ej xwb, kho kab mob sib kis los ntawm nkauj nraug na, kho tau txhua yam, koj mob laug koj mob txha los yog tias koj ua yeeg los yog tias koj mob plab dias hau los yog koj mob ntau tsav ntau yam tus no kho tau tag nrho na. Tus no txawm nws ib leeg xwb nws yeej ok os. Tus no nws yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws rau peb cov tshuaj ntsuab Hmoob na. Tshuav qhov no thiab na, qhov no yog muab twm ua dog dig zoo li no xwb os. Kuj yeej ok kawg thiab na. Tsob no kuj tsis yooj yim nrhiav thiab, zoo tshaj plaws na. Los mus txog rau tsob no thiab los mus txog rau hnab no na. Hnab no kuj yog hnab tshuaj ib hnab txawv me ntsis yom. Zoo tshaj plaws na, cov no yog ib co ntoo nej ntsia zoo nkaus li ntoo xwb. Tiam sis sawv daws txhob siab deb, cov phooj ywg sawv daws, kuv yuav, yog leej twg tau tus mob lawm kuv yuav muab kom tag peev xwm kuv cov tshuaj no coj ua ke coj los ntaus nej lub cev, yog li tias txav kom nej tus mob nws tawm hauv nej lub cev mus kom ok tag nrho. Zoo na, tsob tshuaj no yog ib tsob zoo tshaj plaws. Tsob no kuj tsis yog hais tias yuav los zoo rau kab mob lau ej xwb, nws zoo xws li yog koj los coj los rhaub haus, koj mob txheeb zis los yog hais tias koj mob raws plab liab no los haus los yeej ok tag nrho, sis txawm nws ib leeg xwb nws yeej haus zoo os. Tsob no na, tsis yooj yim, nws tib tug xwb nws yeej kho tau os. Tsob no yog ib tsob uas ua ntoo loj tsawv na, xws li yog txij yees thab rov qab os. Tsob ntoo yeej loj, nej pom kuv twm rau xwb tus ntoo tsis yog me lawm thiab na, tus ntoo xws li yog luaj caj dab taws, loj me ntsis caj npab lawm thiab os. Tsob no loj dua lawm thiab na. Ho qhov no na, tas lawm tshuav no na, xws li yog rau yam nrad na, rau yam, ces xya yam thiab os, tshuav ob yam kuv tsis tau muab los thiab, hnub twg muab los kuv mam li rov qab thaij rau nej ho. Qhov no kuj yog ib qho zoo tshaj plaws tag nrho cov tshuaj thiab. Qhov no na, kuv yeej yog ua tshuaj qhua na, yog tias muaj ntau tus phooj ywg na yom, lawv hais tias ua cas koj no ua koj Muab tau tshuaj los koj muab ziab qhuav koj ntshai peb paub los no na. Ces koj tsis xav qhia peb los cas koj tsis tso nyoos kom peb pom no, tab sis kuv hais rau nej tias kuv yeej thaij ntau na, cov nyoos kuv kuj yeej thaij tso rau hauv YouTube, nej mus saib hauv ces yeej muaj na yom. Tab sis thaum kuv mus ntawd ces kuv tsis yog tias yuav txhob txwm mus thaij na yom, kuv mus ces kuv ev kawm los yog tias nqa riam nqa txuas kuv mus yaus hav fab hav tsuag deb deb. Xws li yog cov no kuv mus khawb xws li yog muaj tej qhov no ces kuv mus lawm 20 30 kais xuv os, ho muaj tej qhov no ces kuv mus ze ze xwb thiab yom, xws li yog plaub tsib kais xuv kev ces tau lawm thiab. Ho xws li yog ob peb yam nyob rau nram no na, ces kuv mus deb kawg kiag na, kuv mus deb kawg kiag, ho kuv mus txog ces kuv mus txog teb chaws lawm ces kuv tsis pom qab tias kuv yuav mus siv tom tej lawm ces kuv yuav kom neeg mus siv lawm rau kuv, lawv mus nqa los rau kuv, lawv thaj tsam lawv nyob lawv zej lawv zos ces lawv muab los ces kuv mam li muab me ntsis nyiaj rau lawv xwb na yom. Ces kuj yog kuv yuav los xwb os, tej qhov na yuav cov los tim kuv cov xwb. Cov no ces kuv nrhiav ze zog na, qhia rau sawv daws paub tias qhov no ces kuv nrhiav ze zog xws li yog plaub tsib kais kev lav kev xwb ces kuv mus nrhiav tau lawm. Yam tshuaj no kuj yog ib yam zoo tshaj plaws na. Yam tshuaj no tseem ceeb, ib nws kuj zoo los rau qhov kho tus kab mob ntawd, qhov ob no mas nws yeej zoo los rhaub dej haus thaum koj mob txeeb zis kiag xwb thiab. Tus no yog zoo ob yam no kiag xwb. Coj los tim nrog uas rau yam no ces coj los ntaus koj lub cev kho koj tus kab mob xwb. Cov phooj ywg sawv daws na, zaum no ces hais rau sawv daws tias kuv los, qhov no na, qhov no ces kuv nyuam qhuav mus nqa los na, nyuam qhuav mus nqa kiag los deb deb los ces zaum no ces kuv tseem yuav pib os, kuv yuav pib tsuav, muab tsuav kom nws luv luv na. Kuv hais rau nej tias qhov txog kuv muab txiav kom luv luv ib yam li cov no na, qhov kuv muab txiav luv luv ib yam cov no no ces vim yog zoo li no ces kuv tsis paub xa na yom, kuv xa mus deb deb ces kuv tsis paub xa ces kuv muab riam luv riam txiav kom nws ntev no na, ntev li no, ntev no ces kuv thiaj pom qab ntim rau hauv cov tais, ces kuv ua xa mus rau cov kwv tij phooj ywg los yog tias nyob txawv teb chaws os. Kuv mam tso nej saib thiab kuv mam li muab daim taj los coj los pua, ces kuv mam li muab txog ntoo coj los tso, kuv mam li tsuav rau nej saib na. Ces yog qab muab tsuav nyoos, muab tso no yuav pwm tas li ne. Cov phooj ywg sawv daws na, vim yog qhov kuv tsis tsuav ziab na, tsis tsuav ziab ces no uas nws yuav pwm no na. Nws yuav pwm zoo no thiab, nws yuav pwm thiab nws yuav tsis zoo nkauj na, ces kuv yuav muab riam tsuav kom luv thiab ziab kom qhuav tas tej ok os, yus tej yoom tau ntev na. Lawv muab lob cas no mas tuag tag. Qhia rau cov phooj ywg sawv daws paub na, yam tshuaj no yog yam tshuaj zoo na. Yeej kheev ncaj qha tias cov no yog ib co sis nees. Cov no yog tshuaj sis nees na. Tshuaj sis nees zoo tshaj plaws peb cov tshuaj Hmoob no na. Qhia rau sawv daws paub, tsis yog lam dag na. Kuv tso rau nej ze ze nej thiaj paub na. Qhov nplooj na, nplooj tshuaj sis nees os, txawm koj mob yam twg los yog hais tias mob qhov zoo li cas no yeej ok tag nrho na. Cov tshuaj no yog cov tshuaj zoo kawg kiag tshaj plaws tag nrho. Cov tshuaj ntsuab kho ntau yam thiab uas yuav zoo xws li yog pua tsav pua yam no ces cov no yog cov zoo tshaj plaws li na. Muab cov no coj los tim uas cov sab tom no na, tim cov tom no kho na.